السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bonjour à toutes et à tous. Donc, إن شاء الله، اليوم غادي نشوف معكم une nouvelle vidéo concernant le bilan financier. غنشوفوا فيها un exercice d'application اللي من خلاله غنحاولوا نتراسيو هذاك le tableau de retraitement et de reclassement, pardon, ou bien ce qu'on appelle le tableau de passage du bilan comptable au bilan financier. Donc après avoir dressé le tableau de retraitement et de reclassement, غادي نشوف معكم comment établir le bilan financier condensé. Une fois on termine le bilan financier condensé, on passera, إن شاء الله, au calcul des agrégats d'équilibre financier, à savoir le fonds de roulement, le besoin en fonds de roulement et la trésorerie nette. Donc commençons tout d'abord par notre exercice. Alors voilà notre exercice. La société anonyme AMC est une entreprise spécialisée dans la fabrication de matériel informatique. Donc AMC, واحد la société, واحد l'entreprise متخصصة في صناعة matériel informatique. Depuis sa création, la société s'est assurée une importante part de marché grâce à la rigueur de son management et au soutien de ses propriétaires. منذ نشأتها هاد la société AMC استحوذت على واحد حصة من السوق بفضل التسيير الجيد والحكامة الجيدة ودعم الملاك ديالها. Les actionnaires de la société souhaitent s'enquérir de la santé financière de l'entreprise. المساهمين أو حملة الأسهم ديال هذه الشركة يرغبون في تقصي واستفسار عن الوضعية المالية، عن الصحة المالية ديال المقاولة et vous appelle pour effectuer une analyse pertinente de sa situation financière. وطلبوا منك أنك دير لهم واحد التحليل يكون جيد للوضعية المالية ديال المقاولة خلال سنة 2018 على أساس sur la base des informations données ci-dessous، على أساس المعلومات زعما التالية. Donc, المعلومة الأولى كنتوفر عليها هي le bilan de l'entreprise AMC au 31 12 2018. Donc, comme vous voyez، كما كتلاحظوا معايا هنا، عندنا la partie actif فيها trois colonnes, donc montant brut, amortissement et provision, وعندنا les montants nets. Alors que la partie passif فيها une seule colonne كتكون من les montants nets. Les informations complémentaires, المعلومات الإضافية اللي كنتوفر عليها، عندنا les bâtiments peuvent être vendus à 300% de leur valeur nette. البنايات اللي كتوفر على المقاولة تقدر تتباع ب 300% من القيمة الأصلية ديالها. Le matériel de transport est estimé à 570 000. هذاك le matériel de transport اللي عند المقاولة تقدر قيمته السوقية ب 570 ألف درهم. Les machines ont une valeur réelle de 280 000 dirhams. هذوك les machines اللي عند المقاولة قيمتها الحقيقية، قيمتها السوقية تقدر ب 280 ألف درهم. 20 ألف درهم، 20 000 dirhams des créances clients sont devenus à plus d'un an. 20 ألف درهم من هذاك الشيء اللي كنتسال ال client ديالي ما غنسترجعو تدوز واحد المدة فايتة سنة. Les titres et valeurs de placement sont négociables. Donc هذوك les titres et valeurs de placement غادي نبيعهم بسرعة، sont facilement cessibles, sont facilement négociables, sont facilement vendables tout simplement. غيتباعوا بسرعة وسهولة. Le stock outil اللي كنسميه stock de sécurité est évalué à 20% du total des stocks de marchandises. هذاك le stock outil تقدر قيمته ب 20% من مجموع stock de marchandises. 20% des autres dettes de financement sont payables dans 6 mois. حنا عارفين بان les dettes de financement المده ديالها كتكون فايته سنه، الدليل انها كنديرهم في la classe 1. 20% من هذوك les dettes de financement غتخلص في واحد المده قل من سنه. Le résultat de l'exercice sera distribué à hauteur de 50%. ال résultat او ال bénéfice اللي حققت المقاوله في هذه السنه غتوزع ب 50% والباقي غادي يتحط في les réserves. La provision pour risques et charges est devenue sans objet، يعني non justifiée. Le taux de l'IS, de l'impôt sur les sociétés، عندنا هو 30%. L'écart de conversion actif n'étant pas couvert par une provision. هذه هي المعلومه الاخيره اللي كنتوفروا عليها. Donc بالنسبه لنا travail à faire، مطلوب منا السؤال الأول de présenter le tableau de redressement et de reclassement pour l'exercice 2018, ou bien ce qu'on appelle le tableau de passage du bilan comptable au bilan financier. بالنسبة la deuxième question، طالبين منا نصوبوا le bilan financier condensé. Finalement، طالبين منا نحسبوا calculer et commenter le fonds de roulement financier, le besoin en fonds de roulement et la trésorerie nette. بطبيعة الحال غنديروا le calcul ainsi que le commentaire de chaque agrégat d'équilibre financier. Alors, نبداو على بركة الله le corrigé de notre exercice. Donc بالنسبه لنا، اول حاجه كتكون مطلوبه مني في tableau de passage du bilan comptable و bilan financier هو de calculer، نحسبوا هذوك les totaux comptables. بطبيعه الحال انا حاولت شديت ال bilan ديالنا اللي عطينا في l'exercice، قسمتها على deux، خديت la partie active وغادي نشرحها بوحدها، وخديت la partie passive ونشرحها بوحدها. Donc commençons tout d'abord par la partie active. بالنسبه لينا، pour calculer les totaux comptables ديال l'actif، كنشد l'actif كنقسمو على 4 parties. عندنا une partie qui correspond à l'actif immobilisé, une partie qui correspond au stock, une partie qui correspond aux créances et la dernière partie كتكون relative à la trésorerie active. طبيعه الحال اول معلومه كنتوفروا عليها ملي كنكونوا نحسبوا les totaux comptables هو انني ضروري كنخدم باش ب les valeurs nettes، لان le bilan financier, il est établi à partir d'un bilan comptable, hein, après répartition du résultat. طبيعة الحال et on travaille par les valeurs nettes، كنخدموا ب les valeurs nettes. Raison pour laquelle la colonne ديال les valeurs nettes دايرهم لكم انا بال gris. متفقين؟ باش نميزو على le brut و l'amortissement et provisions. Donc انا غادي نخدم باش ب les valeurs nettes دائما فيما نكون خدام في ال bilan financier. ملي كنكون ناخذ les totaux comptables في l'actif، كناخذ les valeurs nettes, les valeurs nettes. حنا عارفين بان l'actif immobilisé, la classe 2، يعني هذاك la classe 2 اللي هي actif immobilisé، اش كنلقى فيها؟ كنلقى فيها toutes les immobilisations qui sont au nombre de 4: les immobilisations non valeur, les immobilisations incorporelles, les immobilisations corporelles ainsi que les immobilisations financières. بطبيعة الحال هنا في التمرين عندي frais préliminaires، عندي bâtiment، عندي matériel de transport، عندي machine وعندي écart de conversion actif. Donc frais préliminaires كتعتبر immobilisation non valeur, bâtiment, matériel transport, machine كتعتبروا des immobilisations corporelles، وعندنا en dernier lieu les écarts ou bien l'écart de conversion actif. هادو كاملين، هاد les 5 éléments مالهم؟ كيكونوا ليا l'actif immobilisé, la classe 2. Donc باش نلقى le total ديال l'actif immobilisé, c'est simple et facile. كناخذ les montants ديال هاد les 5 éléments، يعني غناخذ ال montant ديال frais préliminaires اللي هو 100,000 درهم، 100,000 درهم، غنزيد عليها ال montant ديال bâtiment اللي هو 200,000 درهم، غنزيد عليها ال matériel de transport 400,000 درهم، غنزيد عليها ال montant ديال la machine ou bien les machines هي 400,000 درهم، وغنزيد le montant de l'écart de conversion actif 40,000 درهم. بطبيعه الحال هادشي كامل، هاد ال calcul غيعطينا un total de 1 مليون 140 mille، مليون و 140 الف درهم. Donc بالنسبه la classe 3 اللي هي l'actif circulant hors trésorerie، كتكون من deux parties: une partie correspond au stock، واحد الجزء كي منطابق مع les stocks، والجزء منطابق مع les créances. بطبيعه الحال عندنا في l'exercice هنا un stock de marchandises اللي ال montant ديالو بطبيعه الحال 220 الف درهم. كما قلت لكم سابقا، كناخذ les valeurs nettes. Donc عندنا stock de marchandises اللي هو 220 الف درهم، هو بوحدو اللي كاين. Donc stock, la partie stock غنحط فيها 220 الف درهم. بالنسبه ل partie créances، غنجمع فيها les clients et comptes rattachés, c'est-à-dire les créances clients، وغنجمع فيها les titres valeur de placement. بالنسبه ل clients et comptes attachés، ال montant ديالها هو 112,000 درهم. TVP, titres valeur de placement، عندنا ال montant ديالها هي 8000 درهم. Donc ال montant ديال créances هي 120,000 درهم. كيفاش لقيناها؟ شدينا 112,000 درهم، زدنا عليها 8000. La dernière partie اللي هي trésorerie active، عندنا بنك. ملي كنمشي لل bilan ديالي في l'actif كنلقى بنك، هذاك la banque كيكون عندي في la trésorerie active اللي ال montant ديالو 40,000 درهم. Donc comme ça حنا لقينا le total ديال l'actif immobilisé، لقينا ال total des stocks، ولقينا ال total des créances، ولقينا ال total ديال trésorerie active. كتذكير، ملي كنبغي نحسب les totaux comptables، دائما في ال bilan financier كناخذ la colonne ديال اش؟ ديال les valeurs nettes. بطبيعه الحال بالاستعانه بال plan comptable marocain, le PCM, le plan comptable marocain، هذا الشيء كيساعدني انني نعرف tous les éléments qui correspondent à l'actif immobilisé, tous les éléments qui correspondent au stock, tous les éléments qui correspondent aux créances et tous les éléments qui correspondent à la trésorerie active. بطبيعه الحال انا حاولت نشرح لكم هادشي en détail، وانتم كمبتدئين او كمقبلين على امتحانات، بطبيعه الحال غادي تستعنوا بال plan comptable باش تعرفوا le total de chaque élément. Donc نمروا دابا la partie passive ونحسبوا les totaux comptables de chaque élément qui compose هاد la partie passive. غنشدوا le passif ونقسموا ل trois parties: une partie qui correspond aux capitaux propres، واحد الجزء اللي غينطابق مع les capitaux propres، واحد الجزء اللي غادي يهم les dettes à moyen et long terme، و la dernière partie. غتكون تهم les dettes à court terme. بالنسبه لي انا، بالاستعانه بال plan comptable, les capitaux propres, c'est la rubrique 11, la rubrique 11 في la classe 1, financement permanent. يعني كاع les comptes اللي كيبداو ب 11 كلهم غيكونوا تابعين ال capitaux propres. شنو الاضافه؟ انني كنزيد عليه حتى les capitaux propres assimilés, c'est-à-dire la rubrique 13. Donc la rubrique 11 في ال plan comptable زائد la rubrique 13، كنجمعوهم كنحطوهم في capitaux propres. الا مشيت لل plan comptable، بطبيعه الحال غنلقى capital social، غنلقى réserves وغنلقى résultat. هادي 3 éléments، ثلاثه كيكونوا ليا capitaux propres. Donc غنشد ال montant ديال capital social اللي هو 1,180,000 درهم، غنزيد عليه ال montant ديال les réserves ديال 60,000 درهم، وغنزيد عليه ال montant ديال ال résultat ديال 64,000 درهم، غنلقاو un total ديال 1,304,000 درهم. هذا هو ال montant ديال اش؟ ديال les capitaux propres. بالنسبه les dettes à moyen et long terme, une fois كنحسب le montant des capitaux propres, tous les éléments اللي بقاو في la classe 1 كلهم كيتعتبروا des dettes à moyen et long terme. Donc كنعزل les capitaux propres، ما تبقى في la classe 1 كله كنحطو فين؟ في dettes à moyen et long terme. يعني غنلقى dettes de financement وغنلقى provision durable pour risques et charges في l'exercice اللي عندنا هنايا. Donc الا شديت ال montant ديال dettes de financement ديال 60,000 درهم وزدت عليه ال montant ديال les provisions durables pour risques et charges ديال 20,000 درهم، غنلقى ال montant ديال dettes à moyen et long terme ديال 80,000 درهم. بالنسبه les dettes à court terme، كنشد la classe 4 وكنزيد عليها la rubrique 55 اللي هي trésorerie passif. Je répète، بالنسبه les dettes à court terme، كناخذ la classe 4, c'est-à-dire passif circulant hors trésorerie, tous les comptes اللي كاينين في la classe 4، كنزيد عليهم les comptes اللي كاينين في la rubrique 55 اللي هي trésorerie passif. Donc بالنسبه la classe 4، عندنا fournisseurs et comptes rattachés وعندنا créditeurs divers. غنزيد عليها la classe 5, exactement la rubrique 55 اللي هي trésorerie passive، عندنا واحد crédit de trésorerie. هاد les trois éléments غنجمع ال total ديالهم وغنحطو في dettes à court terme. بعباره اخرى، غناخذ ال montant ديال fournisseurs et comptes rattachés ديال 80,000 درهم، غنزيد عليه ال montant ديال créditeurs divers ديال 44,000 درهم، وغنزيد عليه ال montant ديال crédit de trésorerie ديال 12,000 درهم, ce qui va donner اش؟ Le total ديال dettes à court terme ديال 136,000 درهم, tout simplement. Donc من بعد ما وريتكم الطريقه كيفاش كنحسب les totaux comptables à partir du bilan comptable، كندوز مباشره le tableau ديالنا اللي كنسميو tableau de redressement et de reclassement ou bien tableau de retraitement et de reclassement. هاد الطابلو هذا اللي كيمكنني نمر من le bilan comptable au bilan financier, raison pour laquelle كنسميه tableau de passage du bilan comptable au bilan financier. Donc كما كتشوفوا معايا، le tableau de passage du bilan comptable au bilan financier كيترسم على الشكل التالي. انا حاولت نقسم les éléments d'actif، عزلتهم بلون بوحدهم، و les éléments de passif عزلتهم حتى هما بلون بوحدهم، afin de pouvoir faire la distinction entre les deux parties اللي هي actif et passif. Donc بالنسبه لنا les éléments d'actif، عندنا actif immobilisé, stock, créances, trésorerie actif. Les éléments de passif، عندنا capitaux propres, dette à moyen et long terme وعندنا dette à court terme. طبيعة الحال les totaux comptables وريتكم الطريقة كيفاش حسبناهم. لقينا ال montant ديال actif immobilisé هو 1,140,000 درهم، stock لقينا 220,000 درهم، créances لقينا 120,000 درهم، trésorerie actif لقينا 40,000 درهم. بالنسبه les éléments de passif، عندنا capitaux propres 1,304,000 درهم بطبيعه الحال، dettes à moyen et long terme 80,000 درهم، dettes à court terme لقينا 136,000 درهم. واحد النقطه غادي نشير ليها الشباب، الله يرضي عليكم وتبعوا معايا وفهموني مزيان. قبل ما كندوز les informations complémentaires اللي عندي في l'exercice، اول حاجه كنبقى كنشوف غير في ال bilan comptable ديالي، عندي trois éléments خصني نرد لهم البال. اول élément هما les immobilisations non valeur، كنمشي نقلب عليهم في ال bilan بلا ما يعطيني عليهم حتى شي معلومه تحت من ال bilan. Donc اول حاجه كما قلت لكم هما les immobilisations non valeur اللي كنسميهم actifs fictifs. ثاني élément اللي كنمشي نقلب عليه في ال bilan هو écart de conversion passif. ثالث حاجه كنمشي نقلب عليها في ال bilan هما les subventions d'investissement. عندي trois éléments كنشوفهم من ال bilan قبل ما ندوز les informations complémentaires. هادو ثلاثه les éléments كنبدا بهم من الاولين، متفقين؟ عندك les immobilisations non valeur، عندك les écarts de conversion passif، وعندك les subventions d'investissement. ملي كنمشي نقلب le bilan ديالي اللي عطيني في l'exercice، كنلقى عندي seulement غير les immobilisations non valeur عباره عن frais préliminaires. الا قلبت في ال passif ما كنلقاش subventions d'investissement وما كنلقاش écart de conversion passif. Donc غادي نبدا ب immobilisations non valeur ou bien ce qu'on appelle actif fictif، يا اما كنسميها immobilisation non valeur. او كنسميها actif fictif. علاش؟ لان هاد les immobilisations non valeur, elles n'ont aucune valeur réelle, c'est-à-dire la valeur réelle ديالهم égale zéro. Donc كنمشي لل bilan ديالي، كنمشي la colonne nette، كنمشي la colonne nette، كنلقى frais préliminaires، ال montant ديالها هو 100000 درهم. Donc 100000 درهم كنمشي كنقصها من actif immobilisé وكنقصها من capitaux propres. هذه هي اول حاجه كنديرها. Donc immobilisation non valeur، كنمشي نحيد ال montant ديالها net، ال montant net كنحيدو من بلاصتها، c'est-à-dire من la classe 2 اللي هي actif immobilisé، وكنمشي نحيدو من capitaux propres باش ن équilibrer. بطبيعه الحال عطينا واحد l'information، قال لك les bâtiments peuvent être vendus à 300% de leur valeur nette. Donc اول حاجه خصني نمشي نقلب على la valeur réelle. حنا عارفين على حسب التمرين، قال لي بان la valeur réelle اش كتساوي؟ كتساوي 300% من la valeur nette. Donc كنمشي لل bilan ديالي، كنمشي لل bâtiment، كنمشي لل montant net، كنلقى عندي 200000 درهم. هذيك 200000 درهم كتسمى la valeur comptable، كتسمى la valeur comptable. اش كتساوي la valeur réelle؟ كتساوي هذيك la valeur nette ou bien la valeur comptable مضروبه في 300%، غتعطيني شحال؟ 600000 درهم. هذه الثمن الحقيقي ديال ال bâtiment، الثمن السوقي، متفقين؟ الثمن ديال ال bâtiment اللي كاين في السوق، la valeur réelle, c'est clair. عندنا la valeur comptable كنجبدها من ال bilan اللي هي 200000 درهم. طبيعه الحال باش نشوف واش عندي plus-value ولا moins-value، دائما كنقارن la valeur réelle مع la valeur comptable. الا كانت la valeur réelle اكبر من la valeur comptable، طبيعه الحال هنا كتكون عندي une plus-value. الا كانت la valeur réelle اصغر من ال valeur comptable، هنا كتكون عندي moins-value. كما كتلاحظوا بالنسبه لل bâtiment، عندنا ال valeur réelle هي 600000 درهم alors que la valeur comptable عندنا هي 200000 درهم. كتلاحظوا بان 600000 درهم اكبر من 200000 درهم، donc la différence بيناتهم غيكون positif. Donc الا شديت la valeur réelle اللي هي 600000 درهم ونقصت منها la valeur comptable ديال 200000 درهم، غنلقى واحد ال montant positif ديال زائد 400000 درهم. هاد زائد 400000 درهم كنسميها plus-value. اول سؤال كنطرح على نفسي، هاد plus-value مرتبطه باش؟ مرتبطه ب bâtiment، وحنا عارفين بان ال bâtiment كتكون في ال classe 2 actif immobilisé، متفقين؟ Donc هاد la plus-value مرتبطه بواحد l'élément immobilisé. Donc كنشد le montant ديال ال plus-value ديال 400000 درهم، كنمشي نزيدو في actif immobilisé وكنمشي نزيدو في capitaux propres. المعلومه الثانيه اللي عطيني في l'exercice هي قال لك le matériel de transport est estimé à 570000. Donc يقدر ثمنها، هذاك ال matériel transport كيتقدر الثمن ديالها في السوق ب 570000 درهم. بحال باغيين يقولوا لي بطريقه غير مباشره بان ال matériel de transport عنده واحد la valeur réelle كتسوى 570000 درهم. طبيعه الحال عندي la valeur réelle، كنمشي نقلب على ال valeur comptable. دائما لا بغيت la valeur comptable كنمشي نجبدها من ال bilan. الا مشيت لل bilan اللي عطيني في l'exercice، غنلقى matériel de transport، غنمشي نت، غنلقى 400000 درهم. Donc عندي la valeur réelle 570000 درهم وعندي la valeur comptable 400000 درهم. كتلاحظوا بان la valeur réelle اكبر من la valeur comptable، donc la différence بيناتهم غيكون positif، يعني غيكوناش plus-value. Donc كنقول plus-value égale، كنشد la valeur réelle اللي هي 570000 درهم وكنقص منها la valeur comptable ديالاش؟ ديال 400000 درهم، كتعطينا واحد différence positive ديال زائد 170000 درهم. بما ان ال matériel de transport كاينه في la classe 2، كيتعتبر élément immobilisé، donc كنشد هذيك la plus-value ديال 170000 درهم، كنمشي نزيدها في actif immobilisé وكنمشي نزيدها في capitaux propres. المعلومه الثالثه اللي عاطيني في l'exercice، قالوا لي les machines ont une valeur réelle de 280000 درهم، عندهم valeur réelle ديال 280000 درهم. Donc كنكتب machines، la valeur réelle عطينا ليا في l'exercice ديال 280000 درهم، كنقارنها مع la valeur comptable. كما قلت لكم، لا بغيت la valeur comptable كنمشي لل bilan، كنرجع لل bilan ديالي، كنقلب على machine، كنلقى la valeur nette ديالها، la valeur comptable هي 400000 درهم. كتلاحظوا بان la valeur réelle اصغر من la valeur comptable، donc la différence غيكون اش؟ غيكون négative. Donc هنا في هذه الحاله ملي كيكون la différence négative كنسميها moins-value. Moins-value égale valeur réelle ديال 280000 درهم ناقص la valeur comptable ديال 400000 درهم، غتعطينا ناقص 120000 درهم. بما ان les machines كيكونوا في la classe 2، donc كيتعتبروا un élément immobilisé، donc ال moins-value غنمشي نقصها من actif immobilisé، ناقص 120000 درهم في actif immobilisé وكندير ناقص 120000 درهم في capitaux propres. عطيني معلومه اضافيه، قال لك 20000 درهم des créances clients sont devenues à plus d'un an. حنا عارفين بان les créances clients كيتعتبروا des éléments circulants، كاينين في la classe 3، يعني كيكون المده ديالهم قل من سنه. هنا قالوا لي بانهم ولاو فايتين سنه. اي حاجه في l'actif فايته سنه كتكون في la classe 2، كتكون في actif immobilisé. Donc هاد les créances clients ولاو فايتين عام، donc ولينا كنسميوهم des créances immobilisées. Donc خاصني نمشي نحيدها، هذيك 20000 درهم نحيدها من créances، من la classe 3، ونمشي نزيدها في actif immobilisé. ندير زائد 20000 درهم في actif immobilisé وندير ناقص 20000 درهم في créances. عطاني معلومة اضافيه، قال لي les titres et valeurs de placement sont négociables. بعبارة اخرى، بحال بغى يقول لي sont facilement cessibles، sont facilement vendables، غيتباعوا بسهولة وبسرعه. Donc ملي كيتباعوا بسهولة وبسرعه، ça veut dire بانني وليت هاز معايا فلوس. هادوك les TVP، شحال ال montant ديالهم؟ كنرجع لل bilan ديالي، كنقلب على TVP، كنلقى ال montant ديالهم نت هو 8000 درهم. كنشد هذيك 8000 درهم، كنقصها من créances وكنزيدها في trésorerie actif. المعلومة الاضافية اللي عطيني، قالوا لي le stock outil est évalué à 20% du total des stocks de marchandises. حنا عارفين بان stock outil عنده مسمى اخر كنسميه stock de sécurité. بالنسبة لينا، une fois كنسمع stock outil، كيتعتبر un stock permanent، un stock durable. وحنا عارفين بان les éléments durables في l'actif كيكونوا في actif immobilisé، كيكونوا في la classe 2. Donc كنهز ال montant ديال stock outil، كنقصو من stock وكنمشي نزيدو في actif immobilisé. السؤال اللي غيطرح نفسه، كيفاش غنحسب ال montant ديالو؟ كنرجع لل bilan ديالي، كنمشي stock de marchandises، كنمشي la valeur nette ديالو، كنلقى 220 الف درهم. كنشدها، كنضربها في 20%، كنلقى 44 الف درهم. هذيك 44 الف درهم كتمثل لي le montant du stock outil. كنمشي نقصها من stock وكنمشي نزيدها في actif immobilisé. المعلومة الاضافيه، قالوا لي 20% des autres dettes de financement sont payables dans 6 mois. حنا عارفين بان les dettes de financement كاينين في la classe 1، exactement فين؟ في dettes à moyen et long terme، لان les dettes de financement la durée ديالهم كيكونوا فايته سنه. بما ان واحد la partie ديال 20% غتخلص في مده قل من سنه، donc ما غنبقاش دايرها في dettes à moyen et long terme، وانما غنولي دايرها في dettes à court terme. Donc غنشد ال montant ديال dettes de financement، غنرجع لل bilan، exactement في ال passif، كنمشي نقلب على dettes de financement، كنلقى ال montant ديالها هي 60000 درهم. كنشد هذيك 60000 درهم، كنضربها في 20%، كتعطيني 12000 درهم. كنمشي نقصها من dettes à moyen long terme وكنزيدها في dettes à court terme tout simplement. Alors النقطة المواليه، le résultat de l'exercice sera à hauteur de 50%. Le reste est mis en réserve. قالوا لي بان le résultat de l'exercice sera distribué à hauteur de 50% et le reste mis en réserve. 50% من ال résultat غادي نوزعوها على les actionnaires على شكل dividende، والباقي غنحطوه فين؟ في les réserves، غنخزنوه. دائما الشباب، الله يرضي عليكم، la partie اللي كتهمني هي la partie distribuée، la partie distribuée، لان ال résultat جزء كنوزعوه وجزء كنخزنوه. الجزء اللي كنوزعوه من ال résultat كيتسمى dividende. على من كنوزعوه؟ على les actionnaires، حمله الاسهم. وجزء كنخزنوه، كنحطوه في les réserves. La partie اللي كتهمنا هي la partie distribuée، هي les dividendes. اش كندير؟ كنمشي le bilan ديالي comptable، كنمشي la partie passif وكناخذ le montant du résultat اللي هو 64000، 64000 درهم. كنشدها، كنضربها في 50% باش نلقى la partie distribuée. Donc كنقول dividende égale 64000 درهم مضروبة في 50%، غتعطيني 32000 درهم. هذيك 32000 درهم هي ال montant ديال les dividendes. كنشدو، كنقصو من capitaux propres وكنزيدو في dettes à court terme. النقطة ما قبل الأخيرة هي les provisions pour risques est devenue sans objet. وعطاني le taux de l'IS، le taux de l'impôt sur les sociétés، اللي هو 30%. بطبيعة الحال، فيما يعطينا هاد l'expression provision devenue sans objet، خاصني ندير واحد العملية كتسمى annulation. Donc كنشد le montant total ديال les provisions pour risques اللي كناخذو من ال bilan، exactement من ال passif، كنلقاو كاتبين ليا provisions pour risques، provisions durables pour risques، اللي ال montant ديالها 20000 درهم. كنشد هذيك ال montant ديال 20000 درهم 100%، 100%، كنقصو كامل منين؟ من dettes à moyen et long terme. Donc كنمشي la colonne dettes à moyen long terme وكندير ناقص 20000 درهم. كنمشي نحسب le montant de l'IS، le montant de l'impôt sur les sociétés، الضريبة على الشركات. كنشد ال montant ديال la provision ديال 20000 درهم وكنضربو في 30%، عطاتني 6000. هذيك 6000 هي ال montant de l'impôt، le montant de l'impôt sur les sociétés. كنمشي نشد 6000 وكنمشي نزيدها في dettes à court terme. Le net كيفاش كنلقاه؟ عندي deux choix: يا اما كنشد le montant total ديال 20000 ونقص منه le montant de l'impôt ديال 6000، غنلقى 14000، 14000 درهم. يا اما كنقول 30% مشات ل l'impôt، donc اش غيبقى؟ بقات 70%. هذيك 70% هي اللي غتبقى ديال le net. Donc غنشد ال montant ديال 20000 درهم وغنضربو في 70%. Je répète, فيما يعطيني provision devenue sans objet, خاصني ندير واحد العمليه كتسمى annulation. كنشد le montant total ديال la provision, كنمشي نقسم dettes à moyen et long terme, يعني كنمشي la colonne dettes à moyen et long terme وكندير ناقص 20000 درهم. منين جبت هذيك 20000 درهم؟ مشيت لل bilan, في ال passif غنلقى مكتوب عندي provision durable pour risque اللي هي 20000 درهم. عرفتوا دابا منين جات ديك 20000 درهم؟ كنمشي نقصها من dettes à moyen long terme. كنمشي نحسب l'impôt sur les sociétés, l'IS, عاطيني le taux ديالها 30%. Donc كنشد le montant de la provision ديال 20000 درهم, كنضربها في 30%, كتعطيني 6000. هذيك 6000 كنمشي نزيدها فين؟ في dettes à court terme. باش نلقى le montant net, عندي deux choix: يا اما كنشد le montant de la provision ونقص منه le montant de l'impôt, يعني 20000 درهم ناقص 6000 غتبقى لي 14000, او كنقول 30% مشات l'impôt, donc بقات لي 70%. Donc كنشد 20000 درهم وكنضربها في 70%, كتعطيني 14000 درهم. Les deux choix, les deux situations غتعطيوني le même montant اللي هو 14000 درهم. Donc كنشد هذيك 14000 درهم ديال le net وكنمشي نزيدو في capitaux propres. المعلومه الاخيره اللي عطيني في l'exercice: écart ou bien l'écart de conversion actif n'étant pas couvert par une provision. دائما فيما يعطيني هاد l'expression écart de conversion actif non couvert par une provision, خاصني ندير ليه la neutralisation. خاصني neutraliser هذاك l'écart de conversion actif, يعني خاصني نمشي نقصو من بلاصتو ونقصو من ال passif. بما انني الا مشيت لل bilan ديالي في l'actif, غنلقى écart de conversion actif تابع la classe 2, يعني c'est un élément stable, élément immobilisé. كناخذ ال montant net ديالو اللي هو 40000 درهم, كنمشي نقصها من actif immobilisé وكنقصها من capitaux propres. Une fois je termine les retraitements, كندوز l'étape ultime, l'étape définitive, l'étape finale اللي هي le calcul des totaux financiers. نحسبوا les totaux financiers, يعني chaque colonne كنحسب لي le total ديالو, يعني غنحسب le total ديال actif immobilisé, total des stocks, total des créances, total de la trésorerie active, total des capitaux propres, total des dettes à moyen et long terme et le total des dettes à court terme. اللي كما كتشوفوا معايا هنايا, لقينا ال total ديال actif immobilisé هو 1514000, total des stocks هو 176000, total ديال créances 92000, total ديال la trésorerie active 48000 درهم, total ديال capitaux propres 1596000 درهم, total ديال dettes à moyen et long terme 48000 درهم, وال total ديال dettes à court terme 186000 درهم. Une fois كنحسب هاد les totaux, كندوز l'étape الاخيره. خاصني نتاكد بان les totaux ديال les éléments d'actifs كيساويو les totaux ديال le total, pardon, le total ديال les éléments d'actifs خاصو يساوي ليا le total des éléments de passif, tout simplement. Enfin, كنوصلوا le bilan financier condensé اللي كترسم على الطريقه اللي كتشوفوا. Donc بالنسبه l'actif, كيكون فيه actif immobilisé, stock, créances, trésorerie actif. بطبيعه الحال نعاود نذكركم, بالنسبه les montants اللي غيبانوا في ال bilan financier هما les totaux financiers اللي خديت من tableau de retraitement et de reclassement. بالنسبه l'actif immobilisé, لقيت ال total financier ديالها هي 1514000 درهم, stock 176000 درهم, créances 92000 درهم, trésorerie actif عطاتنا 48000 درهم. Ça fait un total de 1 million 830 000 dirhams. بالنسبه لل pourcentage, c'est simple. باش تلقى le pourcentage ديال l'actif immobilisé, كنشد le montant ديال l'actif immobilisé اللي هو 1514000 درهم وكنقسم على le total actif ديال 1830000 درهم. الخارج كنضربو في 100 باش نرجعو pourcentage, عطاتنا 82.73%. بالنسبه لل stock, كناخذ ال montant ديال 176000 درهم وكنقسم على le total actif ديال 1830000 درهم. اللي خرج ليا كنضربو في 100, عطاتني 9.62%. بالنسبه لل créances, la même chose, كناخذ 92000 درهم وكنقسم على 1830000 درهم والخارج كنضربو في 100, عطاتني 5.03%. بالنسبه لل trésorerie actif, كناخذ 48000 درهم مقسوم على 1830000 درهم, الخارج مضروب في 100, عطاتني 2.62%. ملي غنجمع ال total ديال les pourcentages, خاصو يعطيني 100%. بالنسبه لل passif, عندنا capitaux propres, dettes à moyen et long terme, dettes à court terme. بالنسبه لل total financier ديال capitaux propres, عندنا 1596000 درهم. Dettes à moyen et long terme, لقينا ال total financier ديالها هي 48000 درهم. Dettes à court terme, لقينا ال total financier هو 186000 درهم. Ça fait un total ديال 1 830 000 درهم. كما كتلاحظوا، le total actif est égal au total passif, donc le bilan financier condensé ديالنا, il est équilibré. بالنسبه لل pourcentage ديال ال passif, la même chose، نفس الطريقه اللي درت في l'actif. Donc غادي نشد 1 596 000 درهم ديال capitaux propres ونقسم على 1 830 000 درهم اللي هي ال total. الخارج مضروب في 100 عطاتنا 87.21%. بالنسبه ل dettes à moyen long terme، غناخذ 48 000 درهم مقسوم على 1 830 000 درهم، عطاتنا 2.62%. Dettes à court terme، كناخذ ال montant ديالها 186 000 درهم مقسوم على 1 830 000 درهم، الخارج مضروب في 100، عطاتنا 10.17%. ملي غنجمع ال total ديال les pourcentages غنلقى 100%. Donc هذا فيما يخص le bilan financier condensé. Donc une fois je termine le bilan financier، كندوز l'étape suivante اللي هي le calcul des indicateurs d'équilibre financier ou bien ce qu'on appelle les agrégats d'équilibre financier, à savoir le fonds de roulement financier, le besoin en fonds de roulement et la trésorerie nette. بالنسبة ليا، pour calculer le fonds de roulement financier، كنستعمل la formule suivante: كناخذ capitaux propres، كنزيد على dettes à moyen et long terme، ناقص actifs immobilisés. طبيعه الحال، capitaux propres زائد dettes à moyen et long terme، هادو بجوج كيكونوا ليا les ressources stables، الموارد الدائمه، ناقص actifs immobilisés اللي كيكون ليا les emplois stables، اللي هما الاستعمالات الدائمه. الا درنا le calcul ديالنا، كنلقاو le fonds de roulement financier égal 130 الف درهم. كتلاحظوا بان ال fonds de roulement positif. Une fois كيخرج ليا le fonds de roulement positif, cela veut dire que les ressources stables arrivent à financer la totalité des emplois stables. يعني الموارد الدائمه اللي كنتوفر عليها ليا capitaux propres زائد les dettes à long terme كافياني باش نمول l'acquisition des immobilisations، باش نمول شراء les immobilisations ديالي. بطبيعه الحال، شاط ليا شحال؟ شاط ليا 130 الف درهم. هاد 130 الف درهم بالنسبه لي كيتعتبر un excédent. هاد l'excédent فاش غينفعني؟ هاد الفائض فاش غينفعني؟ غينفعني في la couverture ديال le besoin généré par le cycle d'exploitation ديالي. كتنفعني باش نمول، باش نغطي الحاجه للتمويل اللي كينتج على le cycle d'exploitation, c'est-à-dire l'activité normale de l'entreprise. Une fois on calcule le fonds de roulement financier, on passe au calcul du besoin en fonds de roulement. حنا عارفين بان ال besoin en fonds de roulement égal stock plus créances moins dettes à court terme. الى عطينا stock القيمه ديالو 176 الف درهم، créances القيمه ديالها 92 الف درهم، dettes à court terme القيمه ديالها 186 الف درهم، كنحصلوا على واحد besoin en fonds de roulement positif اللي ال montant ديالها هو 82 الف درهم. Une fois كتخرج ليا besoin fonds de roulement positif, ça veut dire بان vraiment هذاك le cycle d'exploitation، هذيك l'activité habituelle normale de l'entreprise, il génère un besoin en matière de financement اللي خاصها تغطى، خاصها تمول. Donc كنلاحظوا بان le besoin en fonds de roulement est positif. Cela signifie que l'entreprise a besoin de trésorerie pour financer le décalage entre les décaissements et les encaissements. Décalage ما بين les encaissements, c'est-à-dire انا كنبيع ال client ما تنتخلصش من عنده في وقت قريب، ولكن une fois كنشري ال marchandise كنخلص ال fournisseur في اجل قريب. يعني هذوك les délais fournisseur كيكونوا قصر من les délais client. كنخرج فلوس بكري ولكن كندخل فلوس معطل. يعني دائما كتكون عندي un besoin de financement. هذاك le besoin de financement خاصها دار ليها la couverture من طرف le fonds de roulement financier. متفقين؟ Pour cela, il faut être particulièrement vigilant. Donc pour cela, il faut être particulièrement vigilant sur les délais de paiement des clients et des fournisseurs, ainsi que sur la gestion des stocks. كما قلت لكم سابقا، خاص l'entreprise تقلب على انها raccourcir les délais clients، تحاول تقرب les délais clients باش تخلص بكري، وتحاول éloigner les délais fournisseurs باش تخرج فلوس معطله، باش دائما l'argent يبقى يسيركولي وسط l'entreprise، بعمرها تكون عندها un besoin en matière de financement. بالنسبه la trésorerie nette égale le fonds de roulement financier ناقص le besoin en fonds de roulement. Le fonds de roulement financier حسبناه هو 130 الف درهم، besoin en fonds de roulement لقيناها 82 الف درهم، donc la différence هو 48 الف درهم. Donc هذاك l'excédent اللي شاط ليا من بعد ما مولت l'acquisition des immobilisations، اللي هو ال fonds de roulement 130 الف درهم، كافيني انه يغطي ليا le besoin généré par le cycle d'exploitation، وغيشيط ليا واحد 48 الف درهم اللي غنحطها فين؟ في la trésorerie. Donc كنلاحظوا بان la trésorerie nette est positive, c'est-à-dire que les ressources de l'entreprise semblent suffisantes، الموارد ديال المقاوله. كافيه باش نلبي الحاجيات ديالي من ناحية التمويل، متفقين، et payer rapidement une dette. ولكن attention، il ne faut pas que la trésorerie soit trop élevée، حيت لا كانت trésorerie trop élevée، l'entreprise كتضيع عليها un coût d'opportunité، لان كتبقى محافظة على l'argent cash كل au lieu باش déposer في la banque وتستافد من les intérêts، غتبقى شاده عندها، كتضيع عليها واحد coût d'opportunité. Donc dans ce cas, ce seraient des fonds qui ne sont pas suffisamment utilisés et qui rapportent peu. ما غيجيبوا لا والو. C'est clair؟ Donc كنشكركم على المتابعة ديالكم وكنضرب لكم موعد ان شاء الله في la vidéo prochaine ان شاء الله.